Muy buenas a todos. Les comento, ¿no? Que en la búsqueda de ir mejorando la oficina en casa, pues me he topado con un maravilloso mundo de los teclados mecánicos. Anteriormente yo tenía un teclado normal, de membrana. Y bueno, es como un teclado cualquiera. Ahora, buscando un buen teclado mecánico, pero que no se exceda en el precio, he encontrado una marca de teclados que fabrica unos teclados, digamos, diferentes al resto de los teclados mecánicos, y además se ajustan y tienen buena calidad y se ajustan a un precio. Es un precio accesible. Es la marca de teclados Keychron. Keychron tiene varios tipos de teclados. Particularmente recibí gracias al patrocinador Superpollo Digital Solution. Recibí este teclado que les voy a mostrar hoy. Lo vamos a probar. Es un teclado TKL, que significa Ten Keyless. Es como un teclado full, pero le cortan la parte numérica del teclado. Solamente llega hasta las flechas y los botones arriba de las flechas. Este teclado es el K8. Les voy a ir destapando, descubriendo lo que hay dentro de la caja, cómo viene, y comentándoles sobre él. El teclado es un teclado mecánico con switches mecánicos. Tiene la particularidad de que este teclado es hot swappable. Quiere decir que se pueden intercambiar los switches, los puedes sacar y le puedes meter otro tipo de switches. Este particularmente viene con los switches, son Gateron marrones, que son táctiles y de ruido medio. No hacen casi ruido como los azules, son clic. Trae una guía sobre las funciones, cómo programar los hotkeys. Trae una bolsita con unos keycaps adicionales para cambiarle la tecla de las luces, y en lugar de usar la configuración de Mac, pues le puedes cambiar las teclas por la configuración de Windows, ya que este teclado es compatible con Windows y con Mac. Tiene el cable USB-C, lo cual es buenísimo, y es tejido, trenzado el cable, perfecto, resistente. Tenemos también las herramientas para sacar los keycaps y la herramienta para sacar los switches, para intercambiar. Este es para sacar los switches y este para sacar los keycaps. Lo que les comentaba, ¿no? Vamos a ver, un pequeño manual también, envuelto en una bolsita bella. Y trae su protector también de plástico para polvo, si lo quiero usar así. Es bastante fuerte, digamos, no es tan delgado. Bueno, es aquí el teclado. Como les decía, tiene las switches y los keycaps son intercambiables. Se le ve un acabado. Este tiene el borde de aluminio, todo esto es de aluminio, lo cual lo hace sentir muy resistente, pesado. Intentas doblarlo, no se dobla. Por debajo tiene
5 almohadillas para evitar deslizamientos, son bien pronunciadas, y tiene 2 niveles de inclinación. Ambas patas de inclinación también tienen su almohadilla para evitar. Por este lado tenemos el puerto USB-C, un switch para cambiar compatibilidad entre Windows y Mac, y el otro switch trabajar con Bluetooth apagado o con cable. Está puesto en cable, lo voy a poner en Bluetooth para probar la función de Bluetooth y automáticamente se enciende. Como pueden ver, pues es un tamaño bien agradable para tenerlo en el escritorio, no te ocupa mucho espacio, tiene suficiente espacio para trabajar cómodamente con el mouse al lado, no tan lejos. Para conectar el Bluetooth es necesario apretar la tecla función y dejar apretado el número 1, y así va a aparecer en tu computadora. Le das a conectar y ya está conectado. Bien, quiero mostrarles cómo se intercambian los keycaps y los switches. Fíjense que colocamos con esta herramienta, tiramos el keycap y se saca. Como les mencionaba, son switches marrones, Gateron. Esta marca trabaja principalmente con Gateron, y los switches te ofrecen una variedad de switches entre ópticos y mecánicos para elegir. Fíjense cómo el switch tiene sus pines para conectarlo directamente. Se sacan y tiene el puerto para incrustarlo directamente. Podemos hacer el cambio de los switches, unos entre marrones, azules, rojos, ópticos o mecánicos. Voy a volver a colocar y listo. Y sus keycaps, que en particular trae este anaranjado, el de escape, y trae uno adicional para la tecla de las luces, que también es anaranjado. Listo. Lo voy a prender. Debería conectar ya directamente porque lo conecté anteriormente. Tiene RGB, luces de iluminación, y podemos cambiar el tipo de iluminación. Tiene varios niveles o efectos de luces. En total creo que tiene 15, se lo pueden ver, pero sí, tiene varios efectos. Se ve muy bien. Bueno, vayamos a probar el sonido, que es algo muy importante sobre estos teclados. A un precio accesible, este costó $80, incluyendo el envío.
Y bueno, si hacen clic al link que les dejo yo abajo, pueden tener un 10% de descuento y en cualquier teclado que compren en esta tienda. Se les puede sacar este borde de aluminio destornillando con 4 tornillos que tienen los extremos, dos aquí, y no se siente ningún movimiento en la tecla. En conclusión, ahora les dejo fotos y link de las especificaciones. Recomendado. Este es el K8 de Keychron.